Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم Wadhkur lan nutura sira Muhammad. Kemarin beberapa hal berkaitan dengan kaum Ad yang dipun luluh lantakkan oleh Allah sebagaimana kaum Samud dan kaum Lut, karena setelah mereka diberikan ayatun bayyinat, penjelasan ayat tentang ajakan bertauhid kepada Allah, tapi mereka tidak menerima, malah mereka melecehkan dan mentertawakan para rasul Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pada saatnya mereka dipun azab oleh Allah. Kemudian pada ayat yang ke-28 ya, itu disampaikan bahwa upah apa yang mereka lakukan, upokoro yang mereka lakukan, cara mereka, tatanan mereka yang mereka buat sendiri dengan menyamakan kekuatan yang mereka miliki, anggapan tentang adanya Tuhan mereka sendiri yang mereka samakan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, jelas dibantahkan di dalam ayat tersebut. Wadzalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Itu adalah hanya tipuan-tipuan mereka dan mereka bertindak bohong dan dusta di dalam apa yang dilakukannya. Sekarang kita masuk pada ayat berikutnya, yaitu ayat 29. Wadhkur lan nutura sira Muhammad id sorofna, ing dalam waktune nyondongake sapa ingsun, amalana tegese nyondongake sapa ingsun ilaika maring sira, nafaron ing sak kelompok minal jinni saking jin. Jinnun tegese jin, nasibaidi saking tanah luru bil Yamani ing dalam tanah Yaman, au jinnun utawa jin Nainawa ing dalam tanah Nainawa. Wa kanu lan ana apa nafar iku sab'atun pitu au tis'atun utawa 9. Wa kana lan ana sapa sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku bi matni nakhlin ing dalam daerah utawa desa Batni Nakhlin. Kalau disawi iku direvisi, bukan Batni Nakhlin tapi Batni Nakhlatin katanya, ono tai.
yusolli kang salat sapa Kanjeng Nabi bi ashabihi kelawan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi al fajaro ing salat subuh. Rawahu riwayatake ing hadal hadis sapa asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Yastami'una hali padha ngrungokake sapa nafar Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Allah menceritakan di sini supaya Rasulullah juga menyampaikan kepada umat bahwa ajaran Rasulullah itu juga sampai kepada kalangan manusia, juga beliau sebagai Rasul risalahnya juga disampaikan kepada jin. Ini dicontohkan di sini adalah suatu ketika di Batni Nakhla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat sholat fajar atau sholat subuh seperti riwayat hadis. Kemudian ada beberapa kelompok nafar dari jin ini yang sedang ikut mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Qur'an. Lebih lengkapnya kita ikuti ayat ini. Falamma hadaruhu moko ing dalem semangsane nekani sapa nafar minal jinni wa hu ing Kanjeng Nabi qalu moko padha ngucap sapa nafar aikola tegese ngucap sapa ba'duhum setengah nafar li ba'din maring setengah kang weneh. Mereka saling menyampaikan antara satu kepada yang lain ketika sama-sama sudah hadir di majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ansitu padha nengklengno sira kabeh. Rungokno sing temenan. Mereka ngomong nang kancane ngono, rungokno sing temenan. Kaya sama lihat khutbah niku lho. Digadari ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Karena ya apa ya napa namanya transformasi pengetahuan itu ya. Di samping ada yang menyampaikan, ya kudu ana sing ngrungokno, fahimtum. Ana sing ngrungokno, gak ana sing nyampekno, ya tidak terjadi transformasi ilmu. Ana sing ngomong sing nyampekno, tapi gak ana sing ngrungokno, juga tidak terjadi penyerapan ilmu. Mula ngrungokno niku penting sekali. Sampai-sampai wong sing maca ambek sing rungokno dikei ganjaran padha. Sebab lek ana sing maca gak ana sing rungokno ya ndak ada yang napa ngoreksi. Ana sing rungokno lah sing diwaca sing maca sapa. Lah apa sing dirungokno lek gak ana sing maca. Pun ansitu padha nengklengno sira kabeh isghau tegese padha nengklengno utawa padha fokus sira kabeh listimai maring ngrungokake Quran. Lho jin iku ngomong nang kancane, iki Rasulullah maca Quran. Ayo dirungokno. Lho mosok sampean napa para menungso ya ora iso kaya ngono. Lah awake dhewe ana maca Quran dirungokno. Utawa sing sregep maca Quran. Afdhalul ibadah qiraatul Quran. Utama-utamane ibadah itu salah satunya adalah membaca Al-Qur'an. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Sebaik-baik kalian adalah orang yang mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Nah, kemudian sistemnya itu kan begitu ya. Mengajarkan artinya ada yang menyampaikan, ada yang mendengarkan. Pun kita ikuti. Falamma kudiya moko ing dalem sakwisi den rampungake apa Quran. Iku dia ya mabni majhul ya. Faragha tegese rampung sapa Kanjeng Nabi min qiraati saking oleh macaake Kanjeng Nabi ing Al-Qur'an. Walau moko padha bali sapa nafar roja'u tegese padha bali kabeh sapa nafar ila qaumihim maring
qaumihim maring qaumi Nafar. Setelah mereka selesai mendengarkan dengan baik apa yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka kembali kepada kaumnya. Mundirina hale padha meden-medeni sapa Nafar. Artinya mereka menyerap apa yang dari Rasulullah, mendapatkan ilmu mereka sampaikan. Namanya mundirin, meden-meden iku bahasa Jawa ngukune, cara gampangane mereka memberitahukan, mereka menasihati, mereka memberikan peringatan. Niku namanya mundirin. Mukhawifina tegese padha meden-medeni sapa Nafar qaumahum ing qaumi Nafar al-adzaba ing siksa illam yu'minu lamun ora padha gelem iman sapa kaum. Maka disampaikan ajaran Al-Quran yang menyampaikan betapa orang itu ketika beriman mereka mendapatkan rahmatnya Allah, dan betapa ketika mereka sudah ditunjukkan ayat-ayat yang benar yang menunjukkan akan kebesaran Allah, keesaan Allah, ketika mereka tidak mau dengan akal sehatnya menerima semuanya itu, maka mereka harus bersiap-siap mendapatkan murka Allah subhanahu wa ta'ala. Ini disampaikan karena itu ajaran Al-Quran, yaitu mubasyirin sebagaimana misi Rasulullah, ya basyirau wa nadhira. Wa kanu lan ono sapa nafarun minal jinni iku Yahudan, wong-wong Yahudi. Wakot aslamu lan teman-teman manjing Islam sapa Nafar, yang pada mulanya mereka itu umatnya Nabi Musa, Yahudian. Kemudian mereka setelah mengetahui, setelah mendengarkan Al-Quran, setelah ikut di majelis Rasulullah, mereka kemudian beriman dan menyatakan Islam. Diki napa ceritanya nafarun minal jinni. Jadi wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun, kita lebih paham memang khitabnya yang berkewajiban melakukan kewajiban ibadah ya kepada Allah yang langsung disebut di Al-Quran wa ma khalaqtul jinna wal insana, jin dan manusia itu yang bertugas melaksanakan liya'budun, untuk mereka diciptakan ini mengabdi kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Otomatis pada umat setelah diturunkan Rasulullah, mereka pun harus mengikuti tatanan dan tuntunan yang dibawa oleh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kita semua. Ya bedane sampean gak ketok karena alamnya beda loh ya. Ya malah iku kudu nikmat sing gedhe saking Allah, sama nek digawe ketok malah repot, paham nggih? Ngono gak usah ono poso nglakoni kepengin ketok jin aneh-aneh mawon. Tambah rumput ngoten, paham nggih? Wis biasa ngeten mawon. Ngeten nggih akeh sing melok ngaji nggih akeh, paham nggih? Nggih. Tapi Allah dengan rahmatnya memang alam kita dibuat berbeda. Ngoten lho Kang. Fahimtum? Pun kita teruskan. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Dia bercerita pada kaumnya, wahai kaum, saya barusan mendengarkan kitab Allah yang diturunkan setelah generasi Musa, yaitu kitab yang diturunkan kepada Kanjeng Rasul Muhammad, Al-Qur'an. Qalu padha ngucap sapa Nafar, ya qaumana ikum ingsun inna sak temene ingsun iku sami'na ngerungu ingsun kitaban ing kitab, huwa kang utawi kitab iku Al-Qur'an
unzila kang den turunake apa Quran mim ba'di Musa saking sakwise Nabi Musa musaddiqan hale benerake apa Al-Qur'an bima kelawan kitab baina yadai kang tetep ing dalem ngarepe Quran. Namun kitab yang turun kepada Nabi Muhammad ini ternyata isinya adalah membenarkan apa yang ada pada kitab sebelumnya, yaitu kitab Injil dan kitab Taurat yang sama-sama isinya adalah mengajak bertauhid, mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada kitab-kitab Allah, yaitu kitab samawi, yaitu kitab yang dibawa oleh para rasul, karena rasul misinya sama mengajak bertauhid, kok isinya kitab itu menjadi tidak bertauhid? Berarti kitab-kitab ini tidak sama dengan misi rasul. Bukan tidak mungkin berarti kitab-kitab itu sudah dirubah-rubah oleh umat atau oleh kaumnya. Nah, kita tahu betul sampai sekarang bahwa Al-Quranul Karim tetap kita tahu bahwa isinya tetap mengajak orang untuk bertauhid kepada Allah sebagaimana yang kita baca ini. Setiap baca Al-Quran, baca tafsir ini, isinya adalah mengajak orang bertauhid kepada Allah. Betapa bahayanya ketika tauhid itu tidak ada pada seseorang. Betapa ketika orang itu akan mengalami hal yang tidak nyaman hidupnya sekarang, yang akan datang, bahkan nanti di sisi Allah ketika dia tidak mengesahkan Allah. Artinya tidak mengesahkan adalah dia tidak mengikuti tatanan dan tuntunan yang telah ditetapkan oleh Allah, yang dibawa oleh para rasul Allah, yang diatur dengan jelas di dalam kitab-kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti kula kali panjenengan umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tatanan kita yang mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasulullah yang disebut dengan hadis. Kemudian mengikuti nopo sing didhawuhaken kali Allah, yaitu kitab yang dibawa oleh Rasulullah, yaitu Al-Qur'an. Ya sudah, itu menjadi pakem kita. Ketika orang itu mengikuti tatanan Allah yang Maha Rahman, yang Maha Kasih Sayang, yang membuat kita, yang menjadikan kita, yang membuat tatanan untuk kita, maka orang itu akan menjadi nyaman di dalamnya. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala Maha memperhatikan, tidak dibiarkan begitu saja ketika kita diberikan oleh Allah konsep-konsep cara hidup yang akan membuat nyaman kita, karena Allah Maha tahu tentang kita. Faham? Nah, itu disampaikan lewat Rasul, kemudian diperjelas, dipuntoto kali ajaran-ajaran yang ada di dalam kitab mereka untuk kita, yaitu pengikut Nabi Muhammad. Kitab itu adalah Al-Qur'an. Lah, nafarun minal jin ini, kelompok jin yang ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Batni Nakhla itu mendengarkan Al-Qur'an. Dia awalnya Yahudian. Setelah itu mereka mendengarkan, membenarkan apa yang disampaikan Rasulullah, mereka Islam. Maka dia menyampaikan kepada umatnya dengan jelas disampaikan, dia bercerita bahwa aku mendengarkan kitab yang telah diturunkan setelah Musa, yang dimana kitab itu isinya adalah membenarkan apa yang ada dalam kitab-kitab sebelumnya. Ayatakot damahu tegese kang dinyini apa ma ing kitab kat Taurati koyok Taurat. Ini jelas ya, karena mereka mengikut Yahud. Mereka mengatakan bahwa ada kitab yang dibawa oleh seorang Rasul Allah, ibu Nabi Muhammad, yang di dalamnya membenarkan tentang ajaran Nabi atau ajaran kitab yang sebelumnya. Saya sudah pernah sampaikan kepada jenengan bahwa para Rasul itu sama, tugasnya sama, yaitu mengajak bertauhid kepada Allah. Syariatnya yang berbeda. Mila kita wajib iman nang Nabi Adam karena itu Rasul Allah, tapi gak wajib ikut syariatnya Nabi Adam. Wajib iman nang Nabi Nuh, tapi syariatnya kita tidak ikut Nabi Nuh, beda, kita ikut Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
keliru. Wong Islam kok melok Injil, wong Islam kok melok Taurat, keliru. Ya, kalau itu kita yakin bahwa itu kitab Allah, tapi yang harus kita amalkan adalah ajaran Al-Qur'an. Kalau itu ajaran dalam Al-Qur'an sama dengan di Injil, di Taurat, ya sangat mungkin sekali. Bahkan kalau memang itu kitab yang dari Rasul Allah, jelas itu sama mengajarkan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun kita terusaken. Ya, di kang nuduhake apa Al-Qur'an ilal haqqi maring agama kang bener. Al-Islami nyatane Islam. Wa ila tariqin lan maring dalan mustaqimin kang lurus. Ai tariqi tegese dalan kang hak. Di mana Al-Qur'an itu menyampaikan ajaran Allah, ajaran kebenaran, yaitu ajaran agama Islam, mengajarkan awake dhewe iki jejeg bener, istiqomah di dalam kebenaran, di dalam mengikuti ajaran Allah Subhanahu wa taala. Tasih eling nggih wonten dawuhe Allah, alladzina qalu rabbuna summastaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Itu jaminannya. Ketika orang itu istiqomah itu penting, jejeg bertauhid hanya kepada Allah. Allah Rabbuna, pangeranku mek Allah tok. Wis tidak pernah beranggapan koyok kaum Ad, koyok kaum Lut. Ini yang tadi disampaikan di ayat sebelumnya, kaum Samud. Mereka merasa ada kekuatan lain yang takarruban alihatan. Kemarin disampaikan begitu. Mereka menganggap itu adalah punya kekuatan yang sama dengan Tuhan. Atau bahasa gampangnya menuhankan Tuhan-Tuhan yang lain selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor niku berhala dan sebagainya. Cara samangkin kalau sampai akan tenjenengan napa iku donya, napa iku dhuwit, napa niku jabatan dipengeranno. Artinya sampai lali nang mengeranno Allah karena tujuan jabatannya. Sampai lali nang aturan pangeran nggih punika Allah ketika dia melihat dunia adalah segala-galanya. Itu namanya wong sing duwe pemahaman ada kekuatan-kekuatan, ada kehebatan-kehebatan, dan ada keagungan-keagungan yang mereka samakan itu dengan keagungan dan kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku mboten qalu rabbuna, mboten istiqomah. Kalau rabbuna napa Allah, qalu rabbuna Allah sumastaqamu, artinya mereka tidak akan neko-neko. Ya sudah, jejeg istiqomah di dalane Allah, berarti cara hidup dan syariatnya mereka mengikuti tatanan yang benar, ila tariqi mustaqim, ila tariqil haq. Nggih punika melok tatanan tunturan ajaran agama kula kali panjenengan, nggih punika aturane syariat Islam. Ajarane agama Islam. Niki sing dimaksud ajaran tauhid, membenarkan dan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Ya qaumana ujibu da'iyallahi wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujzikum min adzabin alim. Wa yujirkum nggih. Wis sampeyan tulisane ya napa? Nek kula kebusik napa? Wa yujirkum ngoten. Wa yujirkum min adzabin alim. Ya qaumana, he kaum ingsun, ajibu nyembadanono sira kabeh da'iyallahi ing nabi kang ngajak maring Allah. Mereka napa nafarun minal jin ngomong nang kaume, wae kaum
Ayo awake dhewe melok nang Nabi Muhammad. Dia mengajak kita untuk bertauhid dan beriman kepada Allah. Muhammad dan nyatane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kanjeng Nabi ngajak ilal imani maring iman. Wa aminu lan padha imano sira kabeh bi kelawan da'i Allah. Awakmu nyembadanono percaya ngandelo melok nang Nabi Muhammad. Terus awakmu padha iman kabeh. Lek kon padha iman kabeh percaya nang Allah melok nang Kanjeng Nabi, dawuhe temriki yaufir moko ngapura sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh min dunubikum saking pira-pira dosane sira kabeh. Niki enak aja wong niku ya napa mawon asale lek tiyang niku kemudian iman kepada Allah, maka seketika itu dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane wedi kale sosokan, kale sombong, kale meliti dan macam-macam kudu ngerti sapa wong sing dadakno iku asale gak iman kon benci moro suatu ketika iman, maka dia diampuni dosanya oleh Allah. Kan kecelik kabeh awake dhewe mungsu-mungsuhi wong sing mboten jelas alasane. Nggih napa mboten? Lha kita kudu api ambek sapa mawon. Walaupun wong niku kafir sekalipun, kalau dia tidak memusuhi, tidak memerangi, tidak mengganggu kita, ya kita harus sebagai hubungan sesama manusia menghormati dan berhubungan baik. Ya apa-apa iku ya kawulane Gusti Allah, nggih napa mboten? Maka punya hak-hak sebagai manusia yang harus kita jaga bersama. Lah, contohnya ayat niki, ketika wong niku iman diceritake teng mriki Al-Qur'an bahwa wong niku disepuro kali Allah dosa-dosane nalikane wong niku gelem iman, nggih, gelem manut, gelem nurut, melok nang Kanjeng Nabi, iman nang Allah, sudah selesai. Semuanya dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ai ba'du tegese setengah dunub ya. Artinya dosa yang kepada Allah. Kalau dosa kepada yang sesama manusia niku nggih carane kudu njaluk sepuro. Eling nggih, nek cara nek napa mu ini kok lan ngoten nah. Nek sik gak iso wong wis gak ono ya apa ya awake dhewe sedekah apa ya apa carane dihadiahno sedekah niku digawe wong sing awake dhewe sempat mendolimi karena gak ketemu wonge gitu. Li anna minna kana sak temen iku setengah saking dunubakum iku al madzalimu pira-pira penggawe dolim, pira-pira penggawe nganiaya. Wala taghfirulan wala tufarulan ora dan ngapura apa madzalim illa biridho ashabia kejaba kelawan ridhone wong kang den dolimi. Illa biridho kejaba kelawan itu ashabia wong kang duweni madzalim. Lho niki cak sore iki. Kula kali panjenengan ja. Lek Gusti Allah niku powen aja. Gusti Allah niku rahmate gedhe. Gusti Allah niku gampangan, enggak ada sifat syakur, nerimoan, enggak ada sifat ghafar, ombo pengapurane, enggak ada sifat rahman, nemen sayangi, enggak ada sifat rahim, enggak ada sifat welas latif. Niku Allah. Dijenengan kali kula selalu akan nyaman bersama Allah niku kan. Sing kudu hati-hati justru sampean kali padha kancane, nek pondok ambek kanca, besok ambek masyarakat, ambek wong tua. Ini yang hubungan antar manusia niki. Lek awakmu tahu mendolimi, berbuat elek nang wong, orang itu kamu rugikan. Itu baru akan dimaafkan dosa perbuatan dolim itu lek kamu jauh halalin nang wonge utawa jauh sepuro nang wonge. Fahimtum? Contoh dengan awak dhewe ngrasani wong, ngrasani ku hibah, ngrasani ku angsal apa mboten angsal? Mboten angsal, termasuk maksiat. Lah awak dhewe dosa nang si A. Krana awak dhewe ngrasani si A. Isone awakmu disepuro dosane kudu awakmu jauh sepuro nang si A. Fahimtum?
Nun sewu, ojo sampai terjadi. Dadakno ndek pondok awake dhewe tau ngentit duwe kancane. Utawa ngentit duwe sapa mawon. Duwe warung, duwe koperasi, duwe napa mawon, gitu. Nun sewu umpamane. Terus kok nangis nang Allah yo sepuro. Wong ngantek banyu air mata muntek ya ndak bisa. Ya apa carane? Ya kudu njaluk sepuro dibalekno duwike baru njaluk sepuro boleh awake dhewe nglakoni salah, nglakoni nyolong. Niku dosa. Tapi syaratnya kudu sing dicolong wau dibalekno karena ada kaitan hak adami atau mendolimi sesama manusia. Milo ngaji mangisu sudah disampaikan bahwa kita melakukan hablum minallah itu juga didasari dengan hablum minan nas yang baik. Hablum minan nas akan menjadi baik dan sempurna kalau didasari dengan hablum minallah. Karena tanpa dibarengi hablum minallah bisa saja hablum minan nasnya itu pura-pura, bahkan mungkin terjadi pembodohan, kebohongan dan kemunafikan yang mengibatkan tidak tulus. Tapi ketika kebaikan sesama manusia itu didasari karena juga dia membangun kebaikan karena Allah, yang ada adalah natural, yang ada keikhlasan, kesempurnaan di dalam melakukan hal-hal yang baik karena didasarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiknya karena mengikuti ridha Allah, baiknya karena mengikuti tatanan Allah, berbuat baik karena taat pada perintah Allah, bukan berbuat baik karena ingin dapat award, bukan berbuat baik karena mendapatkan imbalan, bukan berbuat baik karena mendapat pujian, bukan berbuat baik karena untuk nama baik, tidak. Tapi dia lakukan semua perbuatan yang baik karena mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa aminu lan padha iman sira kabeh bi kelawan adai ngidai Allah niku Kanjeng Nabi Muhammad. Yaghfiru moko ngapura sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh min dunubikum saking dosa-dosa sira kabeh ai ba'diyah tegese setengah dunub li anna minha kana sak temene iku setengah saking dunub al madzalimu ta pira-pira penggawe dolimi wala taghfirulan ora wala taghfirulan wala tufarulan ora den ngapura apa madzalim illa biridho kejaba illa biridho ashabia kejaba kelawan ridhone pira-pira wong kang duweni madzalim atau orang yang didolimi. Wa yujirkum lan bakal nyelametake sapa Allah ing sira kabeh min adzabin alimin saking siksa kang den larakake. Lek kon iman disepuro dosamu, dislametno saking siksane Allah, ditekek di tempat sing mulya, terhindar dari neraka Allah, ada di surga Allah Subhanahu wa taala. Wa yujirkum lan nyelametake sapa Allah ing sira kabeh min adzabin saking siksa alimin kang den larakake, mu'lamin tegese kang den larakake. Muga-muga sekedhik yang kita baca ini memberikan motivasi kita untuk istiqomah di jalan Allah, marem bangga seneng mengikuti ajaran Rasulullah, bahagia dengan janji Allah. Kita akan dibahagiakan ketika kita iman dan kita ketika mengikuti tatanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad.